Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, turnover ceremony para sa bagong station commander kang Police Station number 2 as in Station number 4, Ginibo, Ngunyan Aldao. PNP Bicol, may bagong matukaw na PNP Regional Director. Umboy na babae, nakuang mayo na ninbuhay sa Lagunoy, Camarines Sur. Basketball as in volleyball team sa nagpapadago sa Bicol Universities and Colleges Athletic League. Liwat magkakaharampangan sa aga as in sa Domingo. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. May bago ng station commander ang Police Station number 2 as in Police Station number 4 kang Naga City Police Office. Maging ang pamayokan Community Affairs Development Unit ang bago naman. Aramon tayong kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Ginibungo niya na aldaw ang turnover ceremony sa Police Station number 2 na dating kinakaputan ni Police Major Joseph Engero matapos ang ribaya ni Police Major Gio Villonar na halis sa Police Station number 4 sa Barangay Pacol. Nakakaputan naman niya ni Police Major Antonio Per. Si Police Major Engero, iyon naman ang magiging pamayo kang Police Community Affairs Development Unit na binayaan ni Police Lieutenant Colonel Salvador Ortañez na ma-schooling. Ngayon, ang tatayo na magiging officer in charge muna dito sa ating City Community Affairs Development Unit ay si Police Major Joseph Engero. So si Joseph Engero, dating Police Station 2, na siya naman ang papalitan ni Police Major Lunar na nasa Station 4 dati. Then si Major Lunar, yun naman ang papalitan ni Police Major Per. Sa paliwanag pa ni Police Lieutenant Colonel Dario Sola, Deputy City Director for Operation kang Naga City Police Office, normal sa organisasyon kang PNP na magkaigwanin pagre-ribay ng opisyal sa kada opisina urog na kung igwang nababakanting posisyon. So ito po usual mo po nangyayari man yan kasi siyempre may tinatawag kayong career development program. So kaipuhan ming i-grab kasi kami nasa ladderized system of our career. So, kailangan may talagang i-grab yung mga opportunity tinatao sa mungya. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, pinag-relieve na sa PNP Bicol si Police Brigadier General Rudolph Dimas bilang PNP Regional Director asin nakatalaan ng ribaya ni Police Brigadier General Luis Trimundo Obinque. Si Police Brigadier General Dimas ang pinaglipat na sa Special Action Force mantang hali sa Directoral Staff si Police Brigadier General Obinque. Mayo pang pinagtataong schedule ang PNP Regional Command kung noarin ang formalmenteng pag-asumir kainisa sa iyang posisyon sa PNP Bicol. Sa kasumpay na Bareta, pinaglalauman na kan Naga City Police Office ang bagong programa kan magiging kasalida ni Police Brigadier General Rudolph Dimas na si Police Brigadier General Luis Trimundo Obinque. Susog kay Police Lieutenant Colonel Dario Sola, Deputy City Director for Operation. Ang programa kan bagong Regional Director ang permima nakabase sa programa kang Chief PNP na si Police General Rodolfo Azuren. Siyempre po, first and foremost po, ang mini-expect me, siyempre may mga balance and programs diyan na priority si bagong regional director. And we're very sure naman na ang programa niya, alin pa rin doon sa programa kang satuyang Philippine National Police, sa pamamayakan sa muyang Chief PNP, si Police General Rodolfo Azuren. Sa iba pang Bareta, mayong laog sa panggobyernong opisina asin mayo man laog sa klase ang mga estudyante. Kung taano sa muya ining pinag-aram sa mga nakaolay kang GNN TV 48 Naga sa Sentro kang Naga. Aramon taman ng kompletong detalye kayan sa report ni Melvin Machado. Kung igong istruktura sa siyudad kang Naga na mapagirumdom kang EDSA People Power Revolution, may 37 taon na ang nakakalihis. Ini mahihiling sa may likodan na porsyon kang Plaza Quezon, ang Freedom Monument. Original ining nakatindog sa Plaza Rizal bago nalipat sa nasabing lugar.
Ang mga estudyanteng sinda Brian Binamira kang Naga College Foundation, Marifel Fernandez kang Bicol University, asin Catrice Villanueva, sa muyang hinapot kung aram ninda ang rason kung taano ta holiday ngunya na aldaw. So based po ma'am sa pagkakaaram kung taano holiday po ngunyan ma'am, dahil po doon sa proclamation of sa 164 special holiday or non-working holiday po ma'am. So holiday ngunyan kasi EDSA People Power at pinagdidiwang natin ito sa pag-celebrate ng pagiging demokratikong bansa natin. Ano po, dun po sa pinalabas na memo kahapon sa amin na tungkol po dun sa EDSA Revolution po. Tungkol daw po dun. Wala po ako ating idea. Ang paglaban subot sa rehimeng Marcos sa martial law ang nagigirumduman man ni Jose Quebrantar sa pagkumemorar kang EDSA People Power Revolution ngunya na aldaw. Ay si itong natin, demokrating liberty, pag sa diktador ni Marcos dati. Ang EDSA People Power taon-taon rurumdumon mga istorya asin adal sasalinguyon. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, Barangay Tanod sinaksakan magresponde sa sarong insidente ng pag-hold up. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari rin tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit. Naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with Business Executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga.
Mas complainant police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, inakan bagong mundag na umboy na pinagbayaan sa sarong irrigation canal sa Lagunoy, Camarines Sur. Padagos pang pinaghahanap. Aramon taman ng kompletong detalles kayan sa report ni Jerome Breeze. Padagos pangunya na pinagbibistuan inakan umboy na nadukayan na may ng buhay sa sarong umahan sa Zona 2 kan Barangay San Ramon, Lagunoy, Camarines Sur, Kasudma. Ang nasabing umboy nadukayan kan mga residenteng yaon sa lugar asin posibleng inatong nin tubig. Tulos manining pigdara mo na sa simbahan ang test na inilubong. Sa ngunyan ang PNP, inaaram na katabang ang Barangay Council kung isayan inakan umboy tanganing mapanimbag sa nasabing krimen. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, Barangay Tanod sinaksa kan magresponde sa insidente ng horoldapan sa Barangay Lerma, Siyudad ng Naga. Nagbubelta si Jerome Breeze. Desididong kasuhan in frustrated homicide kan Barangay Tanod ang suspect sa nangyaring pananaksak sa iya Kasubanggi matapos na magtabang sa pagresponde sa nangyaring hold-up incident sa Barangay Lerma, Siyudad ng Naga. Alagad nadakop sa Dinaga matapos sining magdulag asin magtago pa sa sarong baruto sa salog sa nasabing barangay. Ang suspect na si Janel Del Lloro, 26 anyos, pignigaran na sinaksak niya inigamit ang kutsilyo. Imbes sa gapo sa naman subot ang ginamit kan suspect, asin namaluan sa naman subot inina ng hold up. Nagsunod naman ko magdalagan duman sa doong babae. Tapos ako sa pinaputang na itong lalaki. Walang po kung darang balis yung, ano po to sir, may napurot pa akong gapo, panas na gapo. Tapos pag ano po, pag wasiwas ko, tinamaan po sa helmet lang si kamot ko. Alagad sigon sa biktima nga si Noel Ravanilla, 55 anyos, asin Tanod kan Dinaga. Nahiling niya subot ang ginamit na kutsilyo na tuminama sa iyang daghan rason kan sa iyang pagkairido. Nahiling ko po is talagang pagkarayo na nagdaragap sa bitbit niya si Katarong. At kung gapulang po, ang helmet po na saksak gurit po doon sa ito na kabulita. Kaya bigla magkapapo sa pagka sa may barangay niya. Nakadamba siya patapos biglang nawala. Pagkanda po tapos sa mga tanong, nagbalik yung repas. Siguro maagi doon sa may outpost niya, may outpost naman. Kaya sa nagdalaga ng mga magdiray ka mga tanong. Nagdalaga po nawala, palitan niya sa irapong kang bangka sa may sa Ang nasabing insidente, dakulang adal na sa parte ni Ravanilla, como sarong Tanod, na dapat perming alerto urog na kung may gamit ng patarom ang mga personang embwelto sa krimen. Ano dito mas pinay nakaduty o kaya nakaduty, ano mangyari, under man permit. Ang sa tumas, taro ay ginari sa kunigaw man ay tabag lang po man sa Tanod man itong barangay. Anong kaso sir ang mo? Frustrated lang. Ang suspect na si Janel Del Lloro nasa kustodiya ngunyan kan Police Station 1 Naga City Police Office asin maatubang sa kasong frustrated homicide matapos ang insidente. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nangapudan si punong barangay Ramilhub sa mga residentes kan Barangay Mabolo, Siyudad ng Naga na makipagtabangan sa barangay na maiwasan ang paglangkaw kang teenage pregnancy sa paagi kan pagbantay sa saindang mga aki na minor de edad. Ang teenage pregnancy ang saro sa nanunutaran ngunya na halangkaw sa nagkapirang barangay kan Siyudad ng Naga. Sa ngunyan po, saruman nga ni ang barangay ko sa iguaning kasunitin teenage pregnancy. Nandun sa inyo po, ang sa tuloy pong iskin, kasi ang bilog na konsiyo ng barangay, talaga pong pagtututukan na maresolveran ang problema iyan. Sarap lang po ang pagpapakiulay ko. Nasana po si sa tuya pong mga kamagurangan na makiopera. Arap naman lang po baga na ang gobyerno, dahil man po nagpopondo ng mag-ibo ng mga polisiya o mga programa malunod sa iba-ibang sektor. Kundi nahihiling ko pong ang may pinakadakulang partisipasyon, siyempre po sa tuyong mga kamagurangan.
Sa iba pang bareta, mga empleyado kang Naga College Foundation aktibong nagpapartisipar sa manlain-lain na sport event kasumpay kan paabuto na 76th founding anniversary. Aramot ang kumpletong detalye sa report ni junior correspondent Jamaica Angeles. Basketball, volleyball, team relay as in ballroom dancing, pirasan na yan sa mga aktibidades na inorganisa kan HR department para sa mga empleyado kan Naga College Foundation. Magigirumduman na labi sa 2 taon mayong face-to-face events ang mga eskwelahan ninhuli kan pandemya. Kung sa mga nakaaging taon, ang mga estudyante sa naan nahihiling na nagkakarawat sa Foundation Day maging intrams, ngunyan mga paratukto naman kan Basic Education Department, colleges as in graduate studies ang nagraralaban. Maging mga non-teaching personnel dai nagpapahuri sa mga kompetisyon. Saro si Mr. Ton Perez, guidance counselor kan tertiary level sa mga kasali sa pakawat kan NCF. Sigun sa iya, natauanan sindanin time to shine bilang empleyado. Kaming mga employees, very thankful kami na nabigyan kami ng chance maging part ng game time dito sa court. Minsan lang kasi siya, so once a year lang siya magkaroon ng time na mag-shine naman kami and yung students naman ang nanonood. So very thankful kami lahat sa opportunity. Kabali man sa nasabing aktibidad si Mr. Kenneth Sales kan Basic Education Department. Sigun ki Sales, inian sa iyang first time. Well, first of all, it was my very first time to play this series under the foundation activity. And we are very grateful because nabalik na yung ganitong sigla dito sa Naga College Foundation since we have 2 years of pandemic. Also, my teammates, our Basic Education Department is very grateful because we have this activity. Suportahan natin, syempre, ang Basic Education Department, ang Junior High School and Senior High School. Sa ginibong interview kay Ms. Maria Elisa Arendaing, Coordinator as in Human Resource Management Officer kan NCF, nabanggit niya na saruin ni sa selebrasyon sa pagpuan kan Foundation Day kan institusyon. Actually, ang February 21 is elimination round, 22, February 22, February 27, and ang championship is March 4. Nakakatuwa kasi at least kumbaga na hindi lang sa pagtuturo, kundi magkaroon naman sila ng chance na ma-show yung talent for sports event. Mientras tanto, pinaliwanag man kan overall chairman na si Dr. Onward Ognita, Dean ng College of Teachers Education, ang tema kan 76th founding anniversary kan NCF. Our theme for this year's celebration is dubbed as Reaching New Heights in the Education Arena through Quality Instruction. Inimbitaran man ni Dr. Ignita ang mga empleyado as in estudyante kan institusyon na magsali as in aprobit saran ang iba pang mga aktibidades na pinagpreparar kan NCF. Kaya mga NCians, guro man, non-teaching personnel, mga estudyante, labas tayo, makisaya tayo sapagkat ito po ay para po sa si-celebrate natin ang 76th Foundation Anniversary ng school. Salamat po, kita-kita po tayo sa 3 araw ng ating pag-celebrate ng 76th Foundation Anniversary. Jamaica Angeles para sa GNN TV 48 Naga News Break. Padagos pa sa mga bareta, sa primerong pagkakataon magkakaharampangan sa agang Sabado ang Mariners Polytechnic Colleges Foundation as in USI sa nagpapadagos na Bicol Universities and College Athletic League Junior Basketball Tournament sa oras na alas 11 nin udto. Susundan ini kan St. Joseph as in Naga Parochial School sa Game 2 as in Naga College Foundation kontra sa Shepherdville sa last game. Sa aldaw na Domingo, maiinot man magkakalaban ang Naga Parochial School as in Naga College Foundation alas 11 din udto ang Game 2. Paglalabanan man kan ACLC as in St. Joseph School as in Game 3, maghahampangan man ang Ateneo de Naga University as in University of Nueva Cáceres. Ang kawat gigibuhon sa Ateneo de Naga University Gymnasium. Mientras tanto, sa indong screen, mahiling man ang schedule kang Men and Women Volleyball Tournament na gigibuhon man sa Universidad de Santa Isabel Gymnasium.
Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para permi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break.